Püllüyey. Ti mapu rume alüy ka rume adi. Aylla troy. Kim mapun pewma mew. Lamngen, mangelayu kimal fillke anüm. May lamngen, kimayu fillke anüm. Taiñ mapuchengen kongleiñ mapu mew. May, tañi mapuchengen kongleiñ mapu mew. Lamngen, ¿chem anta tiye? Feyti kiñe pewen, lamngen. Lamngen, ¿ngülliw anchi? May lamngen, pewen ülkey ngülliw. Feyti kiñe degiñ. Chey ta niey ta newen ka ngenngey. Niey üñü. Adkintunie feyti lamngen. Feyti kiñe fütra lewfü tati lamngen. Fütra yengko. ¿Amuyu lewfü mew? Lewfü mew müley fentren challwa. Kiñe mawida. May, kiñe aliwen mawida. Lamngen, kiñe menoko, müley fentren lawen. Menoko ta niey ta newen ka ngenngey. Müley ta ngen ko. Niey kiñe ngen, feyta chillko. Feyta chillko. Lamngen, ¿chem pingey feytichi kulliñ? Trapial pingey tati. ¿Chem pingey ka feytichi kulliñ? Chingürü pingey tati. Lamngen, ¿chem pingey feytichi üñüm? Feytichi üñüm tregül pingey. Chi lafken, chi lafken. Fentren ko, fentren ko. Lafken ta niey ta newen ka ngenngey. Nengümley chi lafken. Maychül maychülngey ti lafken. Tüfa mew ka müley üñüm. Feyta koyof. Feyti challwa. Feyti chüküm. Chi antü müna adi. Chi antü. Mapu ta kiselu newen felelay, müley tañi ekungeael. Mapu taiñ ruka. Müna küme pewman. Kelluntukun. Feyti kiñe degiñ. Chey ta niey ta newen ka ngenngey. Lamngen, kiñe menoko müley fentren lawen. Menoko ta niey ta newen ka ngenngey. Müley ta ngen ko. Niey kiñe ngen. Chi lafken, chi lafken. Fentren ko, fentren ko. Lafken ta niey ta newen ka ngenngey. Mapu ta kisu newen felelay, müley tañi ekungeael.